Haba ni tama alia la alia nyuba bole tabo ba. Global Window leading the way. Ami khan jani kena ahi ase Southern Angami Public Organization pra indefinite ban etu National Highway 2 te pra chuli kena ahi ase. Etu takhan etu ban tu kile hoa ase koile tu takhan la mang jintu etu Keizhol area etu te pra Manipur la armed forces khan ke remove kuri dibole takhan la mang thakishe hoile bi etu mang tu puri noha nimite takhan etu ban tu shuru hoi kena jai ase. To yate ami khan etia Dimapur la airport te ahina ase aro ami khan bi dikhi pa ase yate piche te background te kunuba manu khan bi ase. Etu khan tu kun ase koile to etu Mao te thaka manu khan ase. Takhan National Highway 2 la stretch to chola khan ase. To takhan etu ban hua nimite ghor te jabole napara nimite aro etu khan tu kun ase koile to students khan nohole to kam kura manu khan out of the state nohole Mao la bahar para kam kura manu khan students khan ase. Takhan etu by road jabole napara nimite nohole to kunuba to financially bi flight khan nohole to enia khan lobole napara nimite takhan etu Manipur la Chief Minister Biren Singh pra through Manipur Student Union Dimapur takhan aji laga 8 baji te chartered plane ekta arrange kuri kena takhan etu pra jabole ase. Haba ni tama alia la alia nyuba bole tabo ba ita ma ju ke jo ka chi jus no haba amaje chakra tabo haba juba bu ni chua tama ka ni chua bo ma ta oke ka chi bo no. To ami khan logote yate Mao Hoho la president John Kape ahi ase, logote ase. To ahibi tai logote bi ekta duita kotha huti lobo. Ami khan etu arrange khan kura time te eku ami khan la hardships khan toh ki thakishe na? Etu hoi thakishe, etu arrangement kura time te hoile bi, etu Ishwar hi morom kuri kena ami khan minister, Chief Minister N Biren Singh, aro ami khan MLA Loso Dikho, aro ami khan Mao Council President aro tai laga colleagues khan he, etu khan toh pura ami khan laga dukh sukh toh koi dise. Eneka manu, bishi manu eneka bosti jabole mon ase, hoile bi jabole napare kena thaki ase koi kena khobor dia time te ami khan yate ekdum arrangement kora time te time bi bishi loise, aro dida bi paise, ko phale ko phale thaki ase, to naam bi likha likhi kuribole bi dida pai kena thaki ase. Hoile bi ami khan Mao Student Union Dimapur tai khan he mon mon di kena naam khan tu collect kuri kena arrangement kuri aro coordination ami khan Manipur government te hobi, Mao Council te hobi, eneka kuri kena tai khan he kuri kena thaka time te ami khan Manipur government he eneka willingly eneka arrange kuri dibo koi kena kura para aji tak to eneka tai khan ke Imphal te loi jabole arrange kuri ase. Itya aji ja manu khan total tu kiman nishina? Aji jabole tai khan 66 passenger thaki ase. Aro jabole manu dusra bi ase. Hoile bi etu laga to time to tai khan follow kuribole napara hoi jaise. Etu karne he tai khan aji itya jabole khan 66 ase. To aha manu kunba manu bi thakise koile to piche te ami khan sabo. Etu keneka arrange kuribo na, keneka hobo. Aro etu keneka hobo, etu ban to lift kora na koile ami khan etu bi arrangement kuribo lagibo, tai khan bosti te jabole karne. Yate thaka khan to ki, kute kute para ahi ase na? Yate thaka khan to kunba manu to Guwahati para ase, aro kunba manu to Bangalore para ahi ase. Bahar te he thaki na kitab puri kena thaka manu bi ase, aro eneka private company te kam kuri kena thaka manu bi ase. Aro kunba manu ko to eneka Dimapur te ahi kena shopping kuribo koi kena aha manu bi ase. Eneka hua time te eneka majo te phasi jaise tai khan. Apni bi, from your side, from your end, eku appeal ase nai? Ase, etu eneka, etu ajikali season to eneka morom para, etu ami khan support brothers khan bi etu eneka nakuri dibi koi to ami humble request kuri ase. Ajikali kile ami khan bahar te aha khan to sob manu bi khushi hoi kena Christmas kuribo, New Year manibo koi kena bacha khan bi aro ghor manu khan bi sob mon te eneka khushi pai kena aha ase. Etu karne eneka season time te eneka kiba ami khan Mao khan ke eneka jaha kuribole nadibo, eneka ban kora to morom para etu ami khan Christian laga spirit te hi loi kena etu morom para etu ko lift kuri dile bishi khushi pabo, etu morom para etu consider kuri dile ami khan bishi khushi pabo koi kena ami etu request kuri ase. Etu ami khan to kon kon ke bi jamala kiba jamala kurina na ami khan ki ejon ejon ke khushi napa laga ki ki to ami khan kuribole mon nai. Peacefully we want to live together. Peacefully we want to settle the this land dispute. We want to have some kind of mutual understanding with one another, and we want to live together as a neighbors. To apni khan para etia president la kotha huni lise, aro tai para koa to aji etu la chartered flight te para to 66 passengers jai ase koina jani paise. Aro takhan etu 66 ekla nohoi, hoile bi aji karne to 66 ekla jai ase koina etu bi jani paise. Aro president la appeal ase ki Southern Angami Public Organization khan para bi takhan etu ban to lift kuri dile bishi bhal hobo koina tai la side para bi etu janai dise. To apni khan enika aro alag alag updates pai thakile sai thakibi Global Window.